2014 шықәсазы атәыла ахада иалхрақәа раламҭалаз усҟантәи ауаажәларратә еиҿкаара, иахьа иполитикатә партиоу Аинар, ԥшьҩык акандидатцәа ирыдыргалаз ауаажәларратә еиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уи алагьы идырҵабыргит алхрақәа рҿы аиааира аныргалак, аиқәшаҳаҭра ахәҭақәа шынарыгӡо. Иаҵаҩыз аиқәшаҳаҭра ззаҵаҩыз, ҩышықәса раԥхьа иззаҵаҩыз аҳәынҭқарратә ҭыԥ аҟны данааилак ашьҭахь, хәыҷык аамҭа анахолак ашьҭахь иҟаиҵараны иҟоу, иҟасҵарацы иҟоу ҳәа инапы зҵаҩу азыҳәаноуп, ҩышықәса аамҭа цахьеит дара аҿҳәарақәа ирну. Нҵәахьеит азыҳәан, даҽазнык аҿҳәарақәа анынҵәа ашьҭахь ҳалацәажәар цәгьамызт ҳәа ҳазыҳаԥхьаӡон мҩоуп изымҩаԥаҳго. Хымԥада, ари иҟаҵам рацәоуп, аха иргәалаҳаршәар, даҽазнык ишьҭыхны иахәаԥшыр даргьы, ажәа зызраҳҭаз абри иҳәатәы, абри иҳәатәы иҟаҳҵаран ҳаҟоу ҳәа ауаа изызрарҳәаз иахьа изыгьежьуазар ҳәа ҳгәыӷуеит. Аиқәшаҳаҭраҿы иарбоуп ихадароу ахәҭақәа 14. Адемографиа, абызшәа, аенергетика, аекологиа, агәабзиарахьчара, аҵарадырра, атәылахьчара, акоррупциа аҿагылара уҳәа ахырхарҭақәа рҿы зыда ԥсыхәа ыҟам раԥхьатәи ашьаҿақәа. Аполитикатә партиа Аинар ахаҭарнакцәа изларыԥхьаӡо ала, аиқәшаҳаҭра ахәҭақәа зегьы рынагӡаразы аамҭа ыҟан. Аха Ҭенгизи Алмаси Џьапуа ражәақәа рыла иубаӡом уи азы агәазыҳәара, мамзаргьы аҽазышәарақәа. Хаҭала знапы аҵазҩыз акандидатцәагьы рхы иадыргалон абри аҿҳәарақәагьы ануп, абри аҿҳәара аҩныҵҟа ишыҟасҵара ҳәа рхы иадырҵон, ирзыҟамҵаран иҟазгьы мап ацәыркрын. Аха рнапы анаҵаҩ ҳақәгәыӷуан дара аҿҳәарақәа ахьы ирҭагӡаны, абарҭ аусмҩаԥгатәқәа ҟаҳҵап ҳәа, ҟарҵап ҳәа ҳақәгәыӷуан. Зегь раҵкыс ихадароу ҳәа ҳара ҳзыҳәан иара ахеидкылан иҟалеижьҭеи Аинар, нас аполитикатә партиа ахеижьҭеи зегь раҵкыс ихадараны иаҳзықәгылоу иара адемографиа проблемақәа азы акәын. Усҟан ирыдаҳгалеит адемографиатә программеи иара аҩнқәеи ауаҭахқәеи рыҭира, избанзар, адемографиатә программа хазы аҩнқәеи ауадақәеи рыҭира, адгьылқәа рыҭира, ма аанкылара хазы ирыдаҳкылақәаз акгьы урҭгьы ҟаҵаӡам. Убарҭ зегь раҵкыс ҳаргәаҟуеит, иҟауҵартә иҟан, аха иҟамҵаз, иаҳзыҟамҵаз азҵаарақәа ируаку џьысшьон. Ауаажәларратә еиқәшаҳаҭра иазкны имҩаԥысуаз аилацәажәараҿы иазгәаҭан инагӡоу ахәҭақәа рахь ишаҵанакуа аказначеитә система ахь аиасра, агәаҭаратә палата аусура аиҿкаара, иара убас агәабзиарахьчаразы азакәан Аԥсны Жәлар Реизара адкылара. Амра Мҷыԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.